Ntuku inkai nyuma ya mbunge ya kaunti ya Meru gukurukira kamiti ya urimi kuringa kura na kuregana na murandi jwa wejani bwa ng'ombe, nandi mutaaramu wa gisiasa Oscar Mutugi na akathite itua ri. Akiaria na Weru TV na njira ya mwanya, Oscar augite murandi juju jutirari na uguni kinya buriku kiri Amiru. Augite kuma kiri milioni 50 kiri bajeti ya thaa iji, thirikari yabatere kwithirwa yejene ng'ombe 250, indi yejanite ng'ombe 87 aki. Ni untu augite ni kionaniria ati nyuma ya miaka 5 ni ng'ombe 237 aki iria ingiejanwa ni Gavana Kawira Mutugi Kare, nacio na njira indiku? Ntuku ya Jumaine nthiru ya kiumia giki nyuma ya mbunge ya Meru gukurukira kamiti ya urimi gutejaniria murandi jwa wejani ng'ombe, nandi Oscar Mutugi uria ni muthuji wa siasa na ategerete untu bubu, na kia mbere no kagwatanite na itagara riu ria mbunge ya Meru, aria akuuga kiri bajeti ya mwanka juju jwa thirikari, thirikari ya Ngavana Mwangaza ibati kwithira ijanite ng'ombe 250 kuuma kiri mung'ana jwa ciringi milioni 50. Indi Oscar akiuga kuumania na riboti iria bari nayo, ng'ombe iria ciejania ja Meru monkira narua ni 47. Bagikurukia budget ya mwaka muthiru jwa thirikari, bakurukirie kigwina kia milioni 50 kia kwejana ng'ombe. Na tukeza kuthithia masabu na mbeca iria cikwirwa icio cikugura ng'ombe imwe na gwaka kiugu, ngiri 200 ki ng'ombe imwe na kiugu, cibati kwithirwa ciejani mwanka thaa ici ng'ombe 250. Indi kuringana na report iria yumite, ikwonania mwanka thaa ici ng'ombe iria ciejani 47, kwonania kwina ng'ombe 203 iria ciurite. Kingi Oscar naugite murandi juju jwa kwejana ng'ombe jutiguna Mumiru kinya na njira iriku, juria augite ni murandi jwa kugwiria antu na jutibaikira inya, akiuga gukeja kwithira ndene ya mwanka jumwe thirikari ya Meru ithirite ikejana ng'ombe 47, ariuga ndene ya kagita ka mianka 5, thirikari iji ikethira ijene ng'ombe 235. Utarite na ng'ombe iria ciejani mwaka jumwe, ng'ombe 47, ndene ya miaka 5, ciithirwa cii ng'ombe 235. Na ukeza kwithirwa i mubango jwa kuempower antu, ki county ina population ya antu milioni 1.5 na nkuruki, withirwe i kuempower antu, ka i gwikira antu inya, ugwikira antu inya, indi kwithirwa i ng'ombe 230 ciikethirwa ciejene, then mubango juu jutiumba kwithirwa juki make sense, na kukeja kwithirwa i budget ikenderea iri ya milioni 50 o mwaka, ikuuga ndene ya miaka 5 kana term ya gavana ya mbere ikithira, akethirwa atumirite milioni 250 kwejana ng'ombe 230. Muthiene, Oscar nauritie ngavana Mwangaza gutiga gwichithia mathuganio jawe na mbunge ya mbere na ya ijira ja Meru, niuntu wari kuthurwa augire akarita ngugi mwanya na ngavana bara bakurukite, na kou akimwa mataro, arimwira kiria abati kuthithia kia bata ni gucwa ntaira cia kuritaniria ngugi na MCAs ba mbunge iji ya ithatu. Ari gavana Meru, auga thirikari yawe ikethirwa ikirita ngugi mwanya mono na uria thirikari ijiri iria ikurukite ciaritite ngugi. Agacoka akarungama kairi, akauga niuntu thirikari iji ijiri cikurukite iciakurukithitue kana iciathithiritue mantu fulani na fulani, nandi kinya we nabati kwithirwa akithithirua mantu jau. Iu ni contradiction, niuntu bwa mbere uriuga utirita ngugi uria thirikari iciarita ngugi, indi gweta gwatuika kwina mantu jatigwitania uria ukwenda, kugakara nandi jeka ugwicokera, kwona jeka mantu jatikuthithua uria ukwenda, na jonthe i relationship yaku, muntu kiumbe na County Assembly ya Meru. Nkiripotera nteto cia Weru Juma, riakwa riitwa ni Mutugi Nkare.